Bubagrani against kok sanai rok, ba chini mo accord no hamya sanai rok, mo duplicate ba photo kok sanai rok, borok khomota tongkha khe borok, o neta, neta rok, rang chai neta khainai rok, borok challenge khaio chwng borok no. Norok thangwi, norok twi phidi, Delhi government thangnai khe norok challenge khaio. Joto Tiprasa rok kok wngna muchungo, chini mo accord. Itihas phaikha, tabuk norok soima jora naisingdi, bubagra bo 100% chini Tiprasani bagwi mwthangnai lama pura chini ha chini sakha pura wng sinai abo. Abagwi jotono kaham khe tongdi, kunu CPM no ta naslidi, BJP no ta naslidi, kunu Tipra Motha ta naslidi, kunu party no ta naslidi, ei Tiprasa bumung bai hinwi joto thansa wansugwi, joto hamjakmung tongwi, joto hamjaknai tonglainai, thansa khe tonglainai, o message joto lukurokno muchungo, Tipra Mothani joto leader rokno, joto waris rokno kokno muchungo, youth rokno. Chwng jotono hamjakmung rwnai, chwng hamjakmung rikhe se borok chwngno hamjaknai. Abo jotono bubagra, hai khe chwng jotono hamjakmung tongnai. Hambai aswk. Ang naidi abo bubagrano jara chajakya rok nai rok. Abo khe ang bo sanai borok hwnkha hwnkhe o National Party ni rang chawi bubagrano hamya khaio tei Tiprasani thansano borok chajakya. Bubagra sogo mane Tiprasani thansano chajakya. 19 dophano borok Chakma, Mog, Riyang, Halam, Kaipeng, mane 19 dophano jatino borok borok khai tongna muchungo borok. Abagwi borok naiya je bubagra thansani tongthung Tiprasa rok. Hamjalai tongthung borok naiya. Abagwi bubagrani bisingtwi khe borok khaina muchungo. Abagwi borok hamya jara soknai rokno ang kobokna muchungo. Norok bo Tiprasa se, chwng norok bo hamjago, phiya norok amtwi ta khaidi. Borok soka mane nini nokni sajla, nini nokni takhuk bukhuk, nini bukhukno, nini bongsono sokma kwlaio. Abagwi norok amtwi hai je wansuk buini kok bai norok, buini danda bai, buini norok khlai norok amtwi khlaimani norok bo belai chaya. Ang mono belai selengo norok amtwi tangdi. Ei je norok chwng hamjago phaidi, most welcome. Ar borok omo challenge khaio. Norok belai belai wngkha hwnkhe norok openly mwkhang phunugwi norok phunukdi, chwng norok bai malai phainai hai se. Ang ei je norok lamsogwi tongo, ei je Tiprasani kaisa warrior, chwng ang kunu leader ya, ei je Tiprasa bukhuk barangwi norok phaidi, chwng norok challenge bo hai se. Ar norok khomota kwrwi hwnkhe amtwi ta khaidi. Hambai.